Kei vang eimi nungah ho hi ngol kasah thei hi, mi naopa bou dei u chu ngol dan dan u. Kei vang mi upa bou kadei e. Ajeh chu, inao jong mang nao don ha a, iti a pen don don jeng ding eidon jong ngailou. Nei le gou ho jong, inu apa gou eikichang den ding. Iti apu, iti apu jong lunggel ngah ding kinei ding. Jipa sopi ho jousen ka unu eiti ding u. Kingahna a einei ding u. Alung ihol thim ahile, anei agou ho jong, anei agou ho jong eipeh kit ding. En itu a ipeh doh kithopi sanga amahon jong eikithopi nau tam kit ding. Kei vang genthei tah a, kei vang genthei tah a nao kidon a, genthei thei a bang nao don a um sanga na. Iti api, iti apu nao eidonpeh ding. En ti nga hile, toh thei thei adang ho joh nom tah a toh ding. Tabang joh chu itobang a i ol ding pouva ahile kei vang mi kha khu na, kamphat, kamphat na ga, ichenna te ga hou thei ding ga suh lunglhai ding iti api, iti apu na jipa nao te ka ngap ta ju e kei vang. Ka dat thei hih beh jeng e. Ki in nei doh ding mi naopa toh chen khom a. In chen khosah ding lunggel ho jouse i idea a kon ding ka ngol ngol toh ka jou e. Phat se a nao don don jeng ding khat nei le pha di ja ni hin nei thum hin nei teng ding a chel vang chu adon ding vang chu boi mong mong e. Iti api le iti apu nei a ahile ni jen eikithopi ding kinei in na. Kei vang ka dat thei him him poi a. Tulai a mi ji ga nei ve ta mi upa. Mi unu tamtah a ga pang ho na mi upa ji a pang ho. Nangho na chen teng uva ahile na jipa le le na deichol na deichol uva. Na chul le le uva iti api iti apu. Na che, a ji, na jipa sopi ho na hou nom lou uva ahile ba iti ba. Kon na ngailut ding ha nge hi doh tabang a chu hi ding a le mi upa ji hi ding. Ka phat masang jong hinan kei vang kate. Ji ga nia mi upa toh kichen a. Iti api iti apu lung ga hol a, jipa sopi ho lung ga hol ding. Ateng ma hon hin ngailut diu iti kinopsah ta mi ja ka nga lel dan dan hi. Ja mi upa bou ka dei hi kei vang. I kichan jou lou vang ka he pon na. I chenna tia chun alung hol sa sa, alung hol sa sa, i muda tei tei le vang ka he ta pon. Kei vang mi lung, mi ngaida ga sei sanga mi lung ga hol ding hi ka thanom a ka thanom e ja hi. Min iti bang ei dem jong leu toh kei vang hi ja hi tulai a ka sei phat, ka sei phat jeng mi lung hol ha ka sei hi. Min hin dem a hi jong le. Message sam ka delete vang reply sanga chu ka tia mel se ba lo kha khat bou ka reply a na ni chu. Mi lung hol mi ga kipasah hi kei ka thanom lang ta chu nom ka sa ka sa ja hi. Mi upa toh ga kichen ding. Iti api iti apu ga suh lunglhai ding. Jipa sopi ho ga suh lunglhai ding na. Iti hi ka thanom dan dan hi. I vang i dei dei chan, i dei dei chan ding hi le mi upa hi ka dei chu hon dei mo mo vang uva hi. I vang mihem chu i tabang toh, i dei dei toh, kicheng thei lou dia Pathen in eipeh peh tabang kicheng dia na. Hijeh a chu mi naopa dei ho hi, ngol ka sah jeh uva chu ka hin phondoh ahin na. Na lunggel lou lam toh kitoh jong ka sei kha hi jong le nei na hethem mai tauvin.